Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó añára zati bái ókkol, zeddúr Rohingya bái bondú ókkol asó, bekkúnore añí dua de salam zanair. Te ar tuáñra báfa sinta beci goródde báiyain ókkol asé, ar de asé zará añárar bái bondú ókkol refugee maze asó, itará yó biyanta kúci ói zaibó. Te ehón hóbor fattiri fúni de hísabe añára yó duru gorí giyói. Ze Háfez Ataullare ebba bañçi hotá hoóir, ziyán mocora añára hane fúnir, mocora gorédde, grounor bútottu yó fúnir, eçé fúnir. Ze Háfez Ataullare bagóre bakkolor maze félaiye dé, yiánottú Bangladece iín bout zagar mocora loiyóre de asé ibáre hol ibár félaiye dé. Ibáre honó alga goríbo de yían hom buijjó. Zodi duniyair guzorani añárar zodi Ruáingar fet furani saiyóre héndilla Allaye zodi rahám goille héndilla eri dile dibo de, noóile zedukkún añára Ruáingar elóndar beruddó goródde manúic ókkol, boro boro expert ókkol asé, itará ibáre siber baade ar zará gair koum ókkol asé, híbaye zedukkún gair koum ókkol asé, híine ibáre ebbe duniyaittú fáñza gelo hón hoddé. Te yían duniyair maze buzá zar, ar de asé ibáre ziín hotábatara ókkol añára fúna zar, ibáre bicí plan goríyore, bicí gúraiyore dóijje de ibáre. Manúic ibáre ziín Moloi Mustak asé, Háfez Ataullah asé, ibár sáti ókkol asé, iínoré bicí plan goríyore Bangladecór áte dóra faiyé de, ibá honó Bangladecór háli giya plan no, ibá bout kafer ókkolor, Amerikar tí hédina zibá Ameriki aiccé kafer koum, iínoré difeçánor mosús óddo ibáre plan gorónor hé ekkán. Kiyá ibáye decór azadi loi faribó de yían ze honó gair koume sinné. Ze honó gair koum, kafer koum ziín asé, híine bekkúne sinné dé, Arkan de asé, ibár átor maze azad óibo de yían ibáye sinné. Hár hár gair koume sinné. Tóile Bangladeci yó héçe bútore tó ziín alem ulama ókkol asé, iín pablik manúic, itará fura zibon bór sillaile yó honó kessú gorí nofaribó. Toi tará dua gorí fare, dua gorér, añárálla fet furani dekár, fet furer, iín gorí faribó de Allar hañsé dua gorér de yían dekí de montor. Zará añárar Ruáingaré lla fet furani loiyóre aijja dofa dofa, dofa dofa hobar refugee óilo. Maincé añárar decór maze de asé, Arkanor maze burá buri accíl de, burá buri ókde hoñsu gas foijjonto mori zagói tinbar larilé, kela gas mori zagói tinbar larilé. Héndilla zagar uore añáráre hodukkún hobar Bormaye haçi siri hobar añáráre Bangladecór maze refugee gorédde yían Bangladecór refugeer musolmani gairot yían itarár bútore nái de noni aijja. Itará añárálla buli óre honó ekkán bála ekkán añáráre honó notija nodehá de yían. Toi añára bicí acá goijjílam zibá uggúa ehón AI president óiye, ibár uore ekkán añára bicí acá borosa goijjílam de ibáye kessú ham goríbo ólla. Montor yían añára oddúr oddúr no añáráre maincé hórak houk, gom houk, ibáye ziyán mocora loiyé, ziyán baár dec loiyóre mocora gorér, ibáye baár decór plan zibá loiyé, ettún aró boro zulum añárar uore ar noóibo. Ziín Mogor átor maze añáráre uggúa repatriation goríbo buli hoór, ettún aró boro zulum. Ekkuare añára musolman ekkuare urai zaiyum de bái, yían inor maze tuáñra hás gorí zedukkún hotábatara fúnodde manúic ókkol asó, iín bekkúne zon zon de asé, iín ehóno añára hotábatara tulédde ítarar hotá hoóidde no, zará refugee asó ítarar hotá hoóidde, añára gal besi faredde fet furanilla buli añára ek bosóror rassar maze añárattú honó héçe aibar yían héddur dokument honó héddur sóiyi nái. Aái no farir. Zará rifuzir maze asó, tuáñra rifuzir maze asó de ítara hañi maille de asé, añárar wotonot foóñsi faredde manúic ínoré hoóidde. Hás gorí tuáñraré hoóidde añára. Tuáñra zendilla só-sombottí ókkol uraiyóre félaiyóre decó, dofa dofa hoó, bar añára yó héndilla só-sombottí félai, gairor hoor gín loi añára baár decót ai faijjí de. Bekkún héndilla zulúm. Hé zulumottí añára yó aiccí de. Hétolla añárattí fet furani yían asé de, wotonolla furedde, añárattí mata foredde, noóile eçé baár decór maze añára matonor de honó lain nái añárattú. Nizor wotonor furani loiyóre añára eddúr matamati gorídde yíanolla báiyain. Iín aziya boóut zone boóut dhoilla hotá ókkol hoódde fúna zar, hoóde Jowalor kunasi bidóri hotá hoité hoóde honó befar uddá no, iín furani loiyóre hoóde ze eddúr maincé hotá hoór ítarar kiyé gail der, kiyé beizzuti gorér, kiyé ítarar de asé, íte hoóde endilla, óite ondilla, héndilla hotá hoór, montor iín bekkúne zedún bái bondú ókkole hotábatara tulé adde fúner, iínor biyanta cúkuriya gorá foredde, éçe kessú maincé de asé, hoóde neçar maze hoóde beçiyaindor cáikkar maze hoóde góror kunasi, Jowalor kunasi bidóri hoóde hotá hoité honó hotá de no, iín furani loi hoóde. Ar hodún maincé de asé, endilla manúic asé de Mokka Córifor maze, añára decót ki óiye de héen hoilé bua, ki añára de hoi no fari héen hoóde héndilla manúic beci asé eçé, házar házar asé eçé ebbere manúic. Iín zará agot de asé decótti hoduggún aiccé de manúic asé, éçe bútore añára dol óidde maincór loi hoi fari de eri. Hoi no fare de, decót ki óiye de héndilla fúinto no sá de manúic uddá asé. 2012 maze báiyain ókkol tuáñra zará rifuzit asó taráre hoóidde riya, 2012 maze zettá Aikkafor maze manúic haça sira goijjé, héeñtte añára Mokkar maze de asé, añára hodún báfa sinta gorí, endilla hoduggún añára beci ekkán dilor bútotti endilla furani loi añára hotá hoóidde zagar uore kessú manúic de asé agor furan maincé eçé añáráre hoódde tuáñra hoódde moóir dol óiyoré hoódde eçé moóir cáñçi no farer hoódde rastat héngela goró tuáñra, tuáñráre hoódde hókumot mataiyum, dar híyan edde hoiyé de asé. Hétolla hoóidde añára decór manúic iín de asé kessú dui lombor óigiyoi, kessú de asé sáre 10 lombor óigiyoi, héndilla óigiyoi de asé. Toi ar de asé héndilla zará furan rifuzi ókkol asé, rifuzi zará furan óiye, ítarattú honó decór honó ekkán báfa sinta nái, ziín 77or maze rifuzi aiccé, ítarar zará decór furani loiyóre kessú manúic de asé gairotor uore táigil goi, híin mori giyé goi. 77or maze zará rifuzi aiccíl, iín yá de asé, 77 óile yá de asé, iín 20, 30 bosór, 40 bosóror hotá mamla iín. Te etodinor maze de asé manúic iín zará fuain sáin loiyóre aiccíl, manúic iín bekkún duniyaittú giyé goi. Ar zará híinor fuain sáin asé, oulat ókkol asé, iín de asé, ítarattú decór báfa honomikká báfibella tará thaim nái. Ítara híin no uddúa báfe. Tóile dec to híinor uzu saiyóre honó kessú gorí no faribá. Tuáñra ehón noiya faraiyó de híine. Hókumote añáráre hoórir Mogor matatór maze diyum buli. Mogor matatór maze dile añáráre duniyair maze hoduggún hotá hoiyé de iín tuáñra no fúnone, hár hár decótti gair koume foijjonto, hattá ke gair koume foijjonto hoiyé de asé. Kaferor bútore hoçiyar Israil, añárar decór ziín Mog ókkol asé, Mogóttin aró hóraf dil ola, hóraf ruh ola, endilla koum honó e duniyair maze ar toiyar uddúa no goré, endilla kaferi dil ola bútore, kaferor bútore Mogor endilla dil hóraf koum ar duniyair maze toiyar no goré. Te étolla hoóidde báiyain, zedukkún añárattú hotábattára fúnor adde tulór, Mogor matatór maze dibella saáilde montor héçe bútore añárar ziín e 10-20 zon manúic Ruáingar lidaror nam diyóre ziín duñrer, tóile híin yó tuáñra din din fúni farodde, zanodde, tará ki lekér, ki hoór, iín tuáñra bekkún fúnor. Te hotá báiyain, bañçí hotá, tuáñrattú zodi mone hoilé, aziya Moge zendilla, Moge zendilla aziya 20, 40 házar, 50 házar fous banai faijjé, tuáñra yó refujittí baáror acá nogoijjó tuáñra, zará refujit maijjé asó, doriyattú mori giyói de, giyar foicá hamaitó zaibálla Malaysia mori giyói de, intu giyé goi. Hodún manúic mori giyé goi de tuáñra suke dekór. Asó de manúic cín óile loiyóre cúndor gorí, ARSAre, Ataullare eri dibo de híyan acá kúb hom, montor tuáñrare acá gán dedde, montor eri dibo de híyan acá nogoijjó. Baade tuáñra zará asó de manúic ókkol ar komandar ókkol asó de bútore baáre zedukkún asó, bekkúne tuáñra de asé mocorar sáte góli nizor wotonor maze tuáñra Mog kadde Borma kafer loiyóre tuáñra maramari di larái goríyóre tuáñra cóhid óile ói faribá. Montor de asé kaferra aziya Mogor tagorottor maze tuáñra suke no dekó né? Iín duniyaiye zani faijje né? Bosór fakkaite fakkaite zedún decór maze matá ola alem ulama ókkol asé, aijja ezzon, kailla ezzon, foóru ezzon, uikká baza de, ikká baza de, kessú tabbeiye baza der, kessú dhoóñr maincé baza der, engori gorí bosór fakkaite fakkaite ofarattí fañszon, ofarattí duizon, ofarattí sairzon no mare de, en honó bosór asé né? Tuáñra suke dekó né, tuáñra zeduggún matá di uçédde uggúa foicá ola manúic asé, taré baijjaiyóre añárar musolmanor tabbe ókkole lagai di, baijjai tará añtur gorí félai, ziín só sompottí asé, iín hári luwa far. Tóile zará ekkána matá diyóre elómdar moóic uçér, híte ar ekkána kesot bazaiyóre tar noóile ARSA-r baza di diyóre ze manúic ín añárar decór maze mari félaiyé, hé ARSA-ye aijjó de asé tará holla tulí hotá hoódde yían tarátte ekkána liyas uddá no lage né, bana cúda ARSA-r baza di di. Añára Mondur doinor sorbossár manúic. Añárar Andangor maze ARSA-r baza di di Mole Ahmod Ali taráre mari félailó de, iín hondilla daksára maincór fuain, hondilla daksára manúic. Honikiyór olit kolit no za de, héndilla manúic noni, héndilla moloi ókkol noni mari félailó de. Tui hoitó saidde yían báiyain, héndilla hár hár farattí aziya ARSA-r baza di diyóre hodún manúic fúrai félailó. Te ARSA-ye hoóde tuáñra aró ARSA-re de asé, tuáñra tuúmo lagódde. ARSA-ye manúic maijjé, ARSA-ye manúic maijjé, añárar ziín 10-20 zon lidar ókkol namor maze duñrer. ARSA-ye hoóde manúic, ARSA-ye manúic maijjé de ba, ziín tabbegiri goijjé hé manúic maijjé de, moloi maijjé hoóde moloiye tabbegiri goijjé de. Házar házar manúic ókkol tabbegiri goijjé de manúic nái niki moloi ókkole, bekkún moloi ókkole goijjé de eri tabbe héçe Bormar Mog bana moloi híine goijjé de eri. Te etolla hoóidde ARSA-ye hóraf manúic maijjé de, aijja ki moloi buli, amam buli zedún asé, iín hóraf manúic maijjé de. Hétolla hoóidde bái, aññí uikká ikká hotá hoibálla hédun oré nosái, tuáñrattú zodi dini gairot loiyóre zodi añára Mogor átot kiyólla añára hána gane mara háitam. Añárar wotonot zaiyóre añára moille cóhid óiyum de híyanor acá gorí óile tuáñra decor maze lamo goi, eçé honó hotá nái. Háfez Ataullah taráre eri dibo de yían acá kúb kom. Añára bekkúlattú hóbor loir, kessú eçé bútore kessú zanigor manúic ó asé, nozane de manúic ó asé. Ar Bangladecór sorkar zibá asé, zedukkún hók sorkar ókkol boói boói aiccí, dekí aiccí, iíne ekkeda ehsáni goijjé de, musolmani ehsáni gorér honnán olla. Duniyaittú hári nofarí, zagan bordac gorí nofaillé hé dur dedde, noóile ehsán. Musolmani gairot loiyóre hókumote, Bangladecór hókumote ehsáni goijjé de yían suke deká no za. Noóile aijja tará zodi añáráre tuáñrar decór maze tuáñra lamo goi añára así. Allaye héndilla uggúa hókumot zodi aníyore gorá faitó, añárattú 2 mac ó no laitó. Bangladec ekkíni gorí bana, ekkíni gorí holla tuli saitó buli 2 mac uddá no taitó, no laitó añárar dec añárattú azad goitté. Te héndilla duniyair maze honó uggúa boror hañsé zaite ar uggúa nisottí híba loi mile de, héndilla uggúa wasta loiyóre de asé, manúic híba loiyóre hotá hoitó za foré, directly zaiyóre hotá hoi no fare. Yó duniyair maze ekkán hotá buzí loiyó de tuáñra. Añárattú zodi Bangladece ze honó uggúa Bangladecór hókumot aziya dofa dofa Mejor Ziya foijjonto óite loiyóre ibá añárattú Doktor Yunus foijjonto aiccé dé, eddúr foóñiccé dé, eçé bútore honó uggúa hókumote añáráre ehsán goijjé dé yían, uán goijjé, ehsán no goré hoiddé no. Tuáñrár izzot basaiyé, Bangladecót tái fet basaiyé, héddur goijjé dé. Tuáñrár decólla báfa zinde goijjé dé yían, héndilla nái. Yíanottú tuáñrár nitti nise raikkí dé baade. Añáráttu de asé BGF or Nozrul tará keén gom gom hátiyar añáráttu ukiyattí lofelailó dé, hodún hátiyar lofelailó dé, hondilla miçá bailli lofelailó dé, híin hondilla bála bála hátiyar ókkol añáráttí tará de asé, tuáñráre añára endilla goríyum dé, tuáñráre añára mocora dito aidde, aimontor uçiyóre de asé, taráre añára zaga nodi. Báñgi feledde. Tóile aimontor añára thansi gorá ere de asé, ziníccín bekkún boska goríyore baade de asé, tuáñráre hóde, eçé hóde hone táito hoiyé, hotá hoiyé de dur. Toi dofa dofa zeéne fare héne ziníccín loiyóre añára théng báñgi felon. Iín añáráttu, añárár átor uottí loiyé de ziníc no ni, BGF or Nozrul tará ziníc hári loiyé de híin, añárár átor uottí loiyé de, montor lagai hone diyé, aró suiye diyé de lagai. Toi báiyain, honó aziya partire añára honó horak hoibálla, gom hoibálla saidde no. Montor añára maincór bútore yó fathafati zedukkún gorér, itarár bútore yó bála ekkán alliance óiyore añára ek báiyor ek báiyor gola milai, tuáñrár gá tuáñra goró, ham añárár gá añára gorí, ekzonor modot ekzone así, héen hoódde héndilla honikiyé nái. Añára hás gorí no dekír, noóile aijja RSO re honó duccon báfidde no, Noibusong group ore honó duccon báfidde no, honikiyóre báfidde no, añárar wotónolla báfidde. Aijja zodi RSO r báiyain ókkol zedukkún asé, hás gorí honó háñsorot gorí hotá hoóidde no. Iín RSO r zedukkún manúic ókkol asó, eçé toó RSO r maijjé asóli ham goríbolla manúic asé de honó holla tulí no farer. Te duniyair maijjé e zobanor maijjé gomor zaga honímikká nái, hórafor zaga asé de. Ekkán hotá buzí loiyó de, hórafor zaga asé de, gomor zaga duniyair maijjé honímikká nái. Te tolla hoóidde RSO r maijjé zará gom bála manúic ókkol larái goré de, laráir experience asé de zará manúic ókkol asé, ítara nizam óigiyoi, ebbe nizam ín. Allaye de asé tará dilot hédayot douk. Ziín ókkol eçé bútore aññí dofa dofa hoóide no ni, eçé zedún RSO r manúic asé, zedukkún moloi asé, zedún mastor asé, iín bekkún añára gaiththá manúic iín. Te eçé bútore añára nozoriyar maijjé añára suót foróde, wotónolla báfedde, héndilla moloi uggúa uddúa nái, eçé bútore duñroidde, héçe bútore zará moloi ókkol ek azzon asé, híin ebbe nizam, híin ebbe nizam mariyé. Ítara maincé hoóde yíanor córom asé, híin ebbe nizam mariyé, noóile aziya sóiya, zibá Noibusong group asé, ze zendilla gorí aníbo anoggói, aziya zodi Noibusongor groupe loiyóre zodi cúndor gorí alliance óiyore, tuáñrár gá tuáñra afosor maijjé bái edda hottú golo, aziya RSO r báiyain ókkol ziín asó, tuáñra edda hottí golo, ARSA r manúic ziín asé híin edda hottí golo. Afosor maijjé zaré zendilla mari faro, añárattú Mog Bormare lohora foredde, endilla gorí zodi lohoraitám, tóile añárattú decór maijjé etodin no laitó. Montor RSO ra ziín ókkol moloi ókkol asé, taráre átot lor hon tará, e 10-20 zon manúic ziín lidaror namor maijjé duñrer, hítara de asé RSO r manúic ziín ókkol RSO r maijjé moloir nam diyóre moloi Fozul Kobir Tobir asé. Íinor átot loiyóre de asé ódode ARSA re dóngco goríbolla bóliyóre duñradde. Añárattú noóile etodinor maijjé añárattú kiyé báiye? Añárattú dec báñgi giyé de zagar uore añára te añára Mogor matát ókkol za forer, añárar wotónot zaite añárar Mogor matát ókkol za forer. Borma, Mog Borma de dai ói. Giya Borma de dai goi. Añárattú Mogor matát ókkol za forer. Añára nizor decor maijjé añára zaiyum goi de, añárar dec Mogottú mariyóre añára loiyum de, héen hoi hé gairot goró na tuáñra. Báiyain ókkol, bekkúne hé gairot yían goró. Toi kessú Bangladecóttu pablike hoódde hotá yían fúno. Zodi ze hédinna kessú din age añára tuáñrare aiyér de bosór de asé decór maijjé loizaiyóre añára dó tuáñrar fúañre ruza dóri Id milon goríyum, en hoiyóre ze hotágin hoiyé zodi báil ibát zodi foro, añára zindigir maze ar, zindigir maze añárar de asé decór azadi fíri aibó de yían tuáñra no buzó, e zibon bór añárattú giya zulumor mubtalar maze táka foribó de yían. Ziyán ze zendilla hoibó hoók goi. Hafez Ataullaré eri no dibó, iín añára hóbor loi saidde, miçá baildi, miçá baildi, miçá baildi, zette mas, 2 mas, 4 mas, 1 bosór zaibó goi. Baade de asé, iín hotá añárattú buzí zaibó goi, añárattú fora zaibó goi. Baade asté asté ar de asé, Allaye hedayot dile, noóile añárar decór maincótti zeduggún uiththé, iínottú de asé dini gairot ekkán, añárar zulumor gairot yián de asé aiyé de kúb hom dehá zar. Manúic ibáre Allaye de asé bicí rahám goríyoré zodi aró uttí di feçáil de, toi eçé bútore yó ibáre ze bonnagín, ze laán tangín maincé gorér, baade de asé ibá yó hoóde hóram maiyafuain loiyóre endilla endilla gorér, híbattú hóram maiyafuain loi héçe zodi zena goríbolla zaito mone hoitó, Mokka Córifor maze ibá duwá uggúa biya goríyoré cúndor gorí híbar azadi loi híba tái faitto de manúic zaga yián. Saudi Arobottú manúic no loré. Saudi Arob hoóde yián endilla Allar rahámoti zaga de, Allaye de asé e hókumotoré, añára Ruáingga koumoré endilla ekkán fíri ekkán diyé de, Allaye itarár dilot hédayot diyé de, añáráre ze cánti bábe Mokka Córifor maze añáráre raikké e hókumot iín, ibáye montor duniyair maze honókkán fíri e Ruáinggar honó decór maze añáráre no de, Saudi Arobor maze ze hókumote añáráre ekkán fíri añárálla aijja añárar zeduggún añárar akka akki mosola ókkol asé, iín bekkún añárar Saudi Arob de asé, yián fíri gorí diyé báiyain. Hé zagar uottí Háfez Ataullah e dec yiánottí héçe zana foittó, íbaye ziín añárar hodún laán tán goródde moloi ókkol asé, eçé fottí moloi ókkolore zeduggún Saudi Arobor maze ARSAr añárar decór opozit asé, fottí gurúfor maze añára boiçókor maze zaidde manúic, añára nizor foicá hóssa gorí, honó aijja honikor hána hái, aijja honikor ottú foicá loiyóre zaidde no. Fottí boiçókot zaidde héçe bútore zeduggún moloi ókkole hoóde Háfez Ata, giya ite, Háfez Ataullah de no hoór, Ataiya hoóde íbare. Baade noóile zun zunna hoó. Iín hoódde hone, bekkún moloi ókkole eçé Mokka Córif zará moloi ókkol aiccé, iín bekkúne giya ARSAr soportar no goródde moloi ókkol hoózon asé de eriya, e moloi ókkole hoódde fúnidde eriya eçé. ARSAye bóle giya ar ki neka muta goríyoré bóle biya goré de 2 dinolla, 4 dinolla, en hoódde Mokka Córifor maze añára bicí fúinni. Toi Allaye de asé tará dilot hédayot douk. Iín honó din tui uggúa manúic deháisos, en hoilé montor cámna cámni dehá di fariyum de, héndilla moloi ókkol hín añárattú eçé bútore lekí lekí raikké de moloi ókkol hín. Hono hono hoiyé de hín. Hétolla hoóidde añára hono bodnami gorí hoóidde no báiyain, iín ruza. Añára bicí wotónor gairot loiyóre añára de asé bicí añára decór maze Allaye endilla dua zula gedde añára zobinor maze, bana añára zobinor maze théngan bazai faille dua añára dil etminani óibo. Alla héndilla ekkán wotónor gairot loiyóre añára hotá hoóidde, noóile aijja Saudi Arobor maze añára Saudi Arobot táki tuáñrare ekkán Mokka Córifor hókumotor ekkán yadgari tuáñrare buzái didde noni, Mokka Córifottí manúic no za. Allar rahámoti zaga iín. Iínor maze honó hánar problem nái. Honó aijja honó ekkán solafírar akka akki hín nái. Kessú nái, tuáñr nezam mozin tuñí zodi honó ekkán oboido no gorí Mokka Córifor maze soli faror, tuáñlla bifri. Eçé honó hotá nái ar. Etolla hoóidde báiyain, decór maze zeduggún tuáñra báiyain ókkol asó, aijja Háfez Ataullar acá tuáñra kúbe hom goijjó. Bicí Allar rahámot loiyóre zodi Bangladecór pablik ókkole ziín ókkol silla silli gorér, tará ziín uzor der, tará ziín sandá fiya ókkol gorér, iínor de asé ekkán córme de asé hókumote híbare eri dile héndilla dibo de, noóile hítare eri dibella. Zetodin añárar decór maze Mogor átor maze añárar de asé manúic ókkol, rifuzi ókkol tulí di no fare, etodin ibáre eri no dibo de yián tuáñra, añára mocora boiyédde añára baáttu ziín mocora ókkol goré, cúwa mocora, iínottú añára zani saidde héndilla asé báiyain, iín honó bekkún hotá hoón no za. Te ibá Bangladecór hókumot zibá Doktor Yunus ibáye de asé ziín baár dec loiyóre mocora goijjé Mogor átot tulí dibella, itará cúñço cúñço plan goríyoré no. Itaráre ziín mocorar maze tuáñra mitinot aiyó hongoi ziín dawot diyoré Háfez Ataullah taráre siniyar manúic ókkol loi giyé. Iín honó tará ezzonor mocora loi noó, iín bála bála maincór, decór mocora loi, kafer decór mocora loiyóre tará goijjé dé mamela iín. Buijjó né? Te Allaye rahám gorí, íbar rahám dilor sáte musolmane zodi gairot rakíyore héndilla eri dile, yíanor uore tuáñra dua goijjó, noóile íbare eri dibo de yían acá hom. Montor asó de tuáñra din zará kore mujahidin ókkol asó decór maze, tuáñra de asé ekkeda acá gorí de, tuáñra nizor zefat de, nizor ekkeda firilla tuáñra acá no goijjó, tuáñra zodi cóhid ólla buliyóre tuáñrar wotónor, tuáñrar wotónor Mog Bormar bodola loibálla zodi añárar decór zin komandar ókkol Háfez Ataullaye banai diyé, tuáñrar de asé yíanor acá añárar mujahid, zibá añárar bak accíl, ibá de asé añárar zin banai cíkkata goráiye, añára hé mozin soliyum de héen goiyóre zodi tuáñra táki faille decór wotónor de asé ekkeda azadi añára loi farim buli acá gorí de báiyain. Ar honó eçé lamba cuça hotá nái. Zará rifuzir maze hotábattá fúnor bicí mehénnot goijjé, añára mouka no fai de báiyain. Añára noóile aijja nizor ze foroz aijja noóile ondilla endilla iín gorí de, goijjé de manúic no, mouka no fai de hondilla de. Itará zedún agor tonzim goijjé ek hotáye céc báiyain, tuáñra fúni loiyó. Agor zedún tonzim ókkol goijjé, eçé bútore hodún giya de asé, boarding ot gúm zaiyóre baátti hodún fuain lagai diyóre ziín tonzim goijjé, hítara añáttu uggúa party asé, decór maze kessú alai gulai baade de asé, búla ukka mari thiañ foicá aniyóre fec salai de, muúntu aibó de ottó híba yó endilla óibo de, eçé ar kessú óibo de no. Montor zibá e decór noóile musolman fúrai felibó bekkúne. Añárar decór eçé ar honó hotá nái. Ende kella moittám héen goiyóre zodi tuáñra iínoré báfi sinti, e mujahidin ibá zodi tuáñra fúrai zagói, agor tonzim ókkolor hálot sai, e tonzim ibá zodi fúrai zagói, ar añáráttu decólla báfo no foribó, namo dóra no foribó, e Allaye de asé endilla sesai esin maze zibon fúrai fele añáráttu ekkeda woton nái, añáráttu théngor tole meçi nái, oto Bangladecór maze ze honó ekkeda bisare asare de asé, hókumotor bisare zaile tui híin loi gañça kella goijjó, tor théngor tole, tumadér payer nise mati asé. 1000 bar hoiyé de héndilla asé añára, 1000 bar. Ze honó tana fanar maze giyó, tui hoóde eriyar wotoni lok loiyóre hoóde zogora kene gorsó? Ki, tumar payer nise mati asé? Ekane silla-silli kene gorsó? Héen hoiyóre bohai héen diyé de, eçé ar kessú nái. Te etolla hoóidde báiyain, nizor ekkeda wotonolla buli, añárar decólla buli óre tuáñrattú gairot yián no lager né báiyain, añáráttu foicá gorí hoódin Allaye de asé hamaile fa. Nizor woton hoóde yián, nizor azadi hoóde yián, nizottú de asé zanor res loiyóre kélaiyóre luwa foré de yián tuáñra acá goríyóre tuáñra de asé nizor wotonolla, nizor wotonor azadilla buli tuáñra báiyain ham gorí zo. Añára bicí dua goríyum tuáñralla buli, zará rifuzir maze añára cobab party ókkol asó, tuáñra ziín ókkol hoicca fuain ókkol asó, eçé cobab hoilé kiyé sinibó, kiyé no sinibó, héndilla oruwa. Etolla tuáñrar hoiddé añárar ziín ókkol hoicca fuain ókkol asó, báiyain ókkol, bicí át zur gorí tuáñrare hotá hoiddé, duniyair maze kiyé ki gorí fare de yián, hodukkún de asé añárar, hodukkún mocora boile boro boro de asé, zanigor maincé hotá hoóde niri dec godiyan loi hone fare, zará hoicca party, hoicca fuain asé, iíne gorí fare de. Decór ucit gorí fare de hon tará, hoicca fuain asé de iíne. Báiyain, tuáñrar zindigi, tuáñra foicá hodin hamaile bade nizor dec godiyan loite yián bol diyóre luwa foré, etolla juwan fuain tuáñra gairot goró báiyain. Allaye de asé tuáñrare rahám goríbo, Allaye tuáñrar modotor maze Allar nosurot aibó, tuáñrar rotor maze, tuáñrar háyatot Allaye de asé añára bicí dua gorí tuáñralla báiyain, añára decór maze añára aái no fari de, añárattu e bosór maze yó añárattu Mog Bormar bodola yián loibálla duniyair maze Allaye añárare moille yó de asé yiánor maze añárar wotonor furani loiyóre de asé añárar cóhidi ókkolor fuañr de asé añárare háñcor gorouk. Hámica aññí dua gorí de hondilla, Allaye de asé añárare moot goillé yó, Sóiyi usólor uore cóhid óiye de hítarar fuáñre añáráre háñcor gorók báiyain. Tuáñra yó héndilla wotónolla báfa zinda goró báiyain. Añára hodún héddur hotábattára zani de, héddur hoói fari de, hédduror manúic ó noó. Toóu iín hoóa forer hálote mojburani. Hoóa forer héndilla hoóidde báiyain. Te ar de asé tuáñra zeduggún añárar de asé reportar báiyain ókkol asó, hotábattára fúnor adde tulódde báiyain ókkol asó, biyántar cúkuriya tuáñráre. Te hámica Allar hañsé dua goró de, Allaye de asé añáráre zene Mogor átor maze Bangladecór añárar hókumote, ze honóggua añárar Bangladecór hókumote añáráre Mogor átor maze no de fán. Allaye taráre dilor maze hédayot douk, montor Mogor átor maze añáráre diye de no, añáráre áte suke saiyóre Bangladece añáráre de asé hánnakene mocin ódode dhali diye fán, yían óibo de añár ekkán ziyán noriyar maze aiyér, tuáñra zon zon zará Arkanot aiccó de báiyain ókkol asó bekkúne zano, montor de asé Bangladece zodi añáráre Mogor átot tuli de, añáráre áte suke saiyóre sála bañdiyóre doriyar maze félai diye fán, héndilla ekkán mamla gorédde Bangladece. Montor Allaye rahám gorók, tarár dilor maze hédayot douk, zene añáráre Mogor átot no de fán. Te yíanolla dua goró bekkúne. Te ar de asé zeduggún murubbi ókkol asé, ar de asé hámica hotá hoité, alem ulama ókkol báiyain, tuáñráre kessú gat baze fán gorí hotá hoó zar, montor añárar decór asóle ziín moloi sáb ókkol asé, iínoré honó báiyain tuáñráre azur gorí maf sair, zará alem ulama ókkol asó báiyain ókkol tuáñráre hoóidde no, añárar bái bondur bútore, añárar bái futaindor bútore, añárar sañsa zeçar bútore, añárattú yó moloi ókkol, añára yó hé moloi ókkol tuáñráre zendilla banaiyé, añárattú yó héndilla moloi ókkol furaiya asé. Añára honó aijja moloi namor maze zará duñredde asé, iínoré hoóidde hotá, hás gorí